Pabili po. Ano po yan? May dishwashing po kayo? Anong klaseng dishwashing po? Joy. Joy? Para sumaya naman ako. Tiyas mo nagka. Gustong suragon! Gustong suragon! Kuya, may Coke? Ilan po? Isa lang po. Ano, i-plastic ko po ba? Try niyo po isa ako para masaya. Try niyo po isa ako para masaya. Gustong pasayahin ko buhay mo. Bugs, nakasakit sa ragon. Kabuha. Pabili po. Ano po? Eraser. Ilan gusto mo? Kahit ilan po, hanggang sa mabura na yung feeling ko sa kanya. Hanggang sa mabura na yung feeling ko sa kanya. Makakilig man ini yung babakul ini. Mas yan mo. Gustong suragon. May project pa. Pabili po. Ano po? Glue po. Anong klaseng glue? Yung sobrang dikit po para hindi na kayo. Sobrang dikit po para hindi na kayo. Bili pa? Ano po yun? Coke. Mismo? Sobra kang special ka. Sobra kang special. Sabi nga naman ba? Ay, buddy! Napakalaking bakla na eh. Kakaut na! Thank you for watching! Please like, follow, and share! Bye!